بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Ӏумдатул Ахькам чохь ламаз хенаш йийцира вай, фарз ламаз хенаш йийцира вай, цул тӀаьхьа ламаз йоӀ хьаеача, йоӀ тӀаьхьататтар, ламаз тӀаьхьататтар дийцира вай, юха ламаз хенаш юха веа. Ламаз хенаш юха веа, хӀинца ламаз дан ца мегаш йолу хан юьйцу цо. Хьалха вай ламаз дан дезаш йолу хенаш йийцира цо, хӀинца ламаз дан мегаш йоцуш йолу хенаш юьйцу цо. Наоборот. Иза Делан Элчанга, алейхиссалату вассалам, кхо хан еана, ламаз дан мегаш доцуш, кхо хан еана. Иза Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьалабаллалций, ши копьё тӀе гӀоттича аьлла Делан Элчано, цхьана хьадисехь цхьа копьё гӀоттича аьлла, важа ши копьё, цхьа 3 метр иштта, в горизонте цхьа 3 метр малх хьалабаьлча ду-кх иза. Иза Ӏеламнаха хӀинца хьовса а хьовсина, цхьа 20 минот яьлча, малх хьалабаьлча тӀе 20 минот яьлча, дуьйна дахьа уже ламаз дан мегаш ду, духьа ламаз. Иза Ӏуьйранна цхьа хан ю, делкъанна, и малх нис юкъе баьлла, и делкъа ламаз хан тӀекхача, цхьа 10-15 минот йисинчу хенахь дуьйна дахьа, и делкъа ламаз хан тӀекхаччалца и хан ю, ламаз дан ца мегаш, шолгӀа йолу хан. КхоалгӀа йолу хан, и малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа малх чу буззалца ламаз дан ца мега. Кхо хан ю, ламаз дан мегаш йоцуш, Делан Элчано билгалъяьккхина. И тӀаккха Бухари, Муслима шинне барт хилла долу хьадис ду, вай дуьйцуш дерш вайн ма хаара. И дуьххьара долу хьадис Ӏабдулла ибн Ӏаббасигара ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Делан Элчан накъосташа тешалла дира шена аьлла. Цуьнга хьадийцина хьадис ду и, Делан Элчан накъосташа. Ибн Ӏаббас вайн ма хаара жима хилла, и цо Делан Элчан накъосташкара Ӏилма хьа ма эций цо, дукхачу хьолахь. ТӀаккха цо бах шена тешалла дира, и царна юкъахь уггар чӀогӀа верг шена гергахь тешалла динчарах Ӏумар ибн ал-Хаттаб вара. Ӏумар ибн ал-Хаттаба дийцина ду-кх и хьадис Ӏабдулла ибн Ӏаббасига. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьалабаллалца ламаз дан ца магадора аьлла. Деана Ӏумаригара. وبعد العصر حتى تغرب, и Ӏаср динчул тӀаьхьа маьркӀажа ламаз хан тӀекхаччалца а ламаз дан ца магадора цо аьлла. Бухари, Муслим чохь ду хӀара. Цул тӀаьхьа Аби СаӀидин ал-Худри деана хьадис ду хӀара, 53-й, цхьаьний догӀуш ду хӀара, ши цхьатера хьадис долу дела. 52-й, 3-й. Аби СаӀидигара ал-Худри хьадис ду хӀара, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, لا صلاة بعد الصبح элира аьлла. Ламаз, Ӏуьйра ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа цхьа а ламаз дац шуна аьлла Делан Элчано, حتى ترتفع الشمس, малх хьалаайбаллалца. Малх хьалаайбаллалца цхьа а ламаз дац шуна аьлла. ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس. И малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа цхьа а ламаз дац шуна малх а охьа чу боззалц аьлла. Иштта а Делан Элчангара, алейхиссалату вассалам, билгалдаьлла вайна. И тӀаккха ерш санна долу хьадисаш дуккха а Ӏеламнахагара деана, дуккха а Делан Элчан накъосташкара деана, Ӏелигара деана, Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн Ӏаса деана, Абу ХӀурайрагара, Самурагара деана, дуккха а чаьргара деана, Ӏайшатигара деана и хьадисаш, и малх хьалабалий, малх чу бузий ламазаш хенашехь ламаз дан мегаш дац аьлла. И тӀаккха и дукха болу Ӏеламнаха, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу. Цхьаболчара хьарам ду аьлла цу хенахь ламаз, цхьаболчара макрух ду аьлла. Дукха болу Ӏеламнаха макрух ду аьлла иза. Макрух бо, нежелательно боху ду-кх иза. Хьарам дац, нежелательно ду иза. И нежелательно бохуш долу хӀума, макрух бохуш долу хӀума дин чохь хӀун ду вай? Хаьий вайна? И макрух бохуш долу хӀума ахь Ӏаддитича, ахь иза дича, къа дац хьуна, Ӏаддитича ял ю хьуна. Макрух бохуш долу хӀума дуй, ахь дитича къа дац хьуна, ахь Ӏаддитича ял ю хьуна и хӀума дуй, и макрух долуш долу хӀума. И тӀаккха и дукха болу Ӏеламнаха, جمهور العلماء, иза макрух ду аьлла ду, макрух ду аьлла ду. ТӀаккха цхьаболчара хӀумма дац аьлла бу, захири мазхабехь хӀумма дац аьлла ду, иза шен луъучу хенахь ламаз дан мегаш ду аьлла цара, иза мансух ду аьлла и хьукм. Амма я мансуха, дукха болу Ӏеламнаха мансух дац аьлла я хьукма, мансух боху дӀадаьккхина хьукм ду боху ду-кх иза. И тӀаккха Малики мазхабехь, Абу Хьанифа мазхабехь, Хьанбали мазхабехь а, дан ца мегаш долу ламазаш мел долу суннаташ ду шуна. Мел долу суннаташ дан мегаш дац оцу кхаа мазхабехь. Мел долу суннаташ. Кхузахь фарзанаш дац шуна дуьйцуш дерг. Суннаташ ду шуна дан ца мегаш дерш дуй. И хьарам дерш, и нежелательно дерш, уьш суннаташ ду шуна. Фарзанаш дан дезаш ма дуй вайн, лаахь ца лаахь, малх хьалаболуш балахь, я малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, малх хьалаболуш моментехь, я малх чубуш моментехь, малх чубузале цхьа минот хьалха, малхбуза ламаз дӀадоьркахь хьалха кхочуш ма дуй хьайн ламаз. Иза ма фарзанаш дац шуна кхузахь дуьйцуш, суннаташ ду шуна. И суннаташ, и хӀун аьлла, оцу кхаа мазхабехь мел долу суннат ду цу юкъе доьшуш аьлла цара. Абу Хьанифа, Ибн Хьанбал, имам Ахьмад, цул тӀаьхьа юха Малики мазхабехь а, иша мел долу суннаташ ду цу, разница яц церан, мел долу суннаташ цу юкъе доьхуш ду церан. Амма имам ШафиӀи мазхабехь муха ду? Имам ШафиӀи мазхӀаб ду яра, юха имам Ахьмади шалло йолу риваят ю яра. Имам Ахьмади ши риваят ю. Цхьаъ иштта ю, важа иштта ю. И шалло риваят имам Ахьмади ю, имам ШафиӀи мазхӀаба, яра а бакъонна тӀехь мелла а гергахь дерг ду. Иза Шайхул-Ислам Ибн Таймийяс яра хаттар чӀогӀа кега дина, цу тӀехь герга динарг яра ду. Иза кхузахь дуьйцуш дерш цхьа а бахьана доцу суннат ламаш ду аьлла. Цхьа а бахьана доцу суннат ламаш уьш ду нежелательно. Амма бахьана долуш дина долу суннат дуй, масалан, доькъуш дойла ахь цхьа суннат. Хьалха Ӏуьйра ламаза хьалха кхе ца ви хьо, и раз аьлла хьан Ӏуьйра ламаз дина хан ягӀла я, юха хьан я Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа хьан я, цул хьалха долуш суннат доккху ахь, масалан. Я межиг чу йо вейли хьо оцу хенашкахь, нежелательно йолчу хенашкахь. Межиг чу йо вейли, тахьият ламаз доккху ахь, межиган хьурматан ламаз. Я ламаз эцаран ши ракаӀат суннат ламаз доккху ахь. Бахьанаш долуш даш долу ламаш дуй ши, бахьана долуш. Я истихарат ламаз, масалан. Уьш дан мегаш ду аьлла имам ШафиӀис. Дан мегаш ду, амма бахьана доцуш просто суннат доккху дӀа а гӀуттий, Аллаху акбар аьлла, цхьа а бахьана доцуш. И суннаташ дан мегаш дац цигахь. И суннат дан мегаш дац аьлла имам ШафиӀиса, яра а гергахь ду далилаш царний, и Делан Элчан деана долу мел долу хьадис вовшах тоьхча, Ӏелимашна олага, яра а, яра имам ШафиӀи мазхӀаба а хьакъан гергахь ду олий, олу цара. И тӀаккха вай чаккхенца царна хуьлуш дерг хӀун ду вай? Вай а, иза кхаа хенахьа ламазша нежелательно ду, и ламазша а цхьа а бахьана доцуш долу суннаташ ду шуна. Цхьа а бахьана доцуш долу суннаташ ду шуна. Амма шен бахьана долуш долу сунната дан мегаш ду шуна муьлххачу хенахь. Фарзанаш ма вай дуьйцур дац, фарзанаш иштта а дан мегаш ду муьлххачу хенахьа. Иштта билгал долу вайна окху хьадискахь йолуш йолу и ши хан. Бухари, Муслим шинне барт хилла йолу ши хан ю яра ши. Амма Муслим чохь еана отдельно важа вай делкъа ламаз элира вай. И делкъа ламаз йолу ханна Бухари чохь еана яц, Муслим чохь еана иза. И Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Ӏукъбат ибн Ӏамиргара деана иза, 3 сахьт ду, кхо хан ю шуна а дийнахь ламаз дан мегаш йоцуш. Дийнахь ламаз дан мегаш йоцуш кхо хан ю шуна, и вай белла болу нах дӀаборка а ца мегаш шуна оцу кхаа хенахь аьлла. Иза а царна юкъахь долу цхьа а, и малха нис оцу хьалабаьлла, и делкъа ламаз хан тӀекхача 10-15 минот йиссинчу хенахьа, йолуш йолу хан Муслим чохь еана, иза ши хьадис деана Муслим чохьа, оцу хенах лаьцна. Иштта вайна билгал долу и кхо хан хилар. Вай Бухари, Муслим чохь ши хан ю, Ӏуьйранний, меркӀиший. Амма делкъа хан яга иза Муслим чохь риваят ю. Иза цу чохьа билгал деккхана, цо нах дӀаборка а нежелательно хенаш ю иша. Каш, саг чу волу дуй каш чу. ХӀунда аьлча хьикмат хӀун ду цу хӀуманша? Хьикмат хӀун ду хьуна аьлча, Делан Элчано шен хьадисашкахь билгал деккхана иза а мушрикша малхан Ӏибадат деш болу нах буй, церан Ӏибадат деш зама ю иза. Цара хӀун до, и малх хьалаболчу хенахь горизонте гучу ма баьллехьа, цунна Ӏибадат до цара. Иза а оцу шайна герга веана аьлла дуй, шайн Дела герга веана аьлла. Оцу малх церан Дела ву. Иштта малх чу буш хенахь а шайна герга веана, шайн латта вахьа вуьрсина шайн Дела олий, Ӏибадат до цара. Малхбуза ламазана, меркӀаш ламаз хан тӀекхоччу. И цундела хьикмат а царах тар ца валар ду. Царах тар ца валар, цу хенахь сужуд до бах цара. Цундела хьо сужуд деш вац цу хенашкахь. И делкъа ханна билгал деккхана Ибн Ӏаббасо, и жоьжахта чӀагӀлаш хан ю иза аьлла. Жоьжах цӀе юй, чӀагӀлаш хан ю иза, са йолуш хан ю иза аьлла. Билгал деккхана цо, цундела цигахь долу хьикмата билгал деккхана, амма ша кхидӀа долу хьикмат вайн девзаш дац, вайн девзаш дерг иза ду. Иштта цу тӀехьа сацам бийр бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.